tassa bhagavato arahato tassa arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ บทขอขมาพระรัตนตรัย Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ, ahaṃ vandā พระรัตนตรัง ahaṃ khamāmi พระรัตนตรัง Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. บทสรรเสริญพระพุทธคุณ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. บทสรรเสริญพระธรรมคุณ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. บทสรรเสริญพระสังฆคุณ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. แก่เจ้ากรรมนายเวร ครูบาอาจารย์ บิดามารดา ญาติผู้ล่วงลับ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ได้รับส่วนบุญนี้โดยทั่วกัน หากมีกรรมใดที่ผูกพันกันไว้ ขอให้คลี่คลายจบสิ้น และให้อภัยต่อกัน ตั้งแต่นี้และตลอดไป บทชัยมงคลคาถา Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriñca kaṭṭhamiddamaddamakkhāmabhiyujjhitvā, khattarajjaṃ upakatāngirisāmanāvā, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.